Khanai tongjanai khaphangni kichingrok, takhuk bukhukrok, Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai jotono khaphang phiyogwi kha kuphur bai o Langmani Khorang pandao lamsokjao. Poito khlaio Kaitorni jari jotono kaham kwrwngno tongbaijao hwnwi. Phaidi chwng surilaiwi chini o pandano chenglaianw. Chini Apha Kaitor, nono belai khe hambai ma rwo. Chini hani nokha sakao sal kwtal kasai phaikha, mwnak lai thangkha. Mwnak Subrai Jisu Khristo nini songdari sajlani pohoro kwchai tongmaliya. Kwchana naio, haiphano bathagwi manya, kwmana chengkha. Abo baino nono hambai rwo. Kaitor, chwng surijao, chini o pandano hamari rwdi, chini dophani thani nini pohor chwngsa rwdi. Nini tongthokma, khakchangma, hammari chini thani tongphlai thung. Kubun dopharokni bagwibo surio Apha Kaitor, kubun hani borokrokni bagwibo surio Apha Kaitor. Nini paiphlaiya langmani kothomano poito khlainani boroknobo chubadi. Nini mung bai sano. Amen. Kaitor Adomno ha bai takchengkha. O kokno chwng thangnai pandao khwnalaikha. Himba ulo Adomno saichung susu khe nugwi bono khairokjakkha. Chubanai khoroksa tagwi rwanw hwnwi Kaitor uansukha. Hakhe bo bono naithok khe chubachu rwnai bwrwi khoroksa tagwi rwo. Chwng abo Raisamung bijapni remnwini tangnwi chisani simi tangnwi chibrwio nugo. Kaitor bwrwino Adomni bubrani bekreng kariwi takkha. Sakha, "Naidi, Kaitor bwrwino borokni bokhorokni kariwi takchingliya. Ulo khe chwlani slai kwplai de wnglangno hwnwi. Yakungnibo kariwi takchingya. Ulo khe bo seleng ma swngsa de wnglangjano hwnwi. Kaitor bwrwino borokni khajani se, eba bubrani bekreng ni se kariwi tago. Borok bai pal tongwi manna twi hwnwi. Bwrwirok, norok janija bwsaini kok khnadi. Bwrwi wngkha borokni tei khaksa." Kaitorni kokthairok bwswk se ukti gwnang kok. Ani uansukmungo puilani bwrwi Adomni kariwi tubumani eba tubujaknai abo belai naithok khna. Ang khakao Adom bono nuksokma logi logino belai kheno hamjagwi paigrakha. Bo naithokya hwnkhe, sitra hwnkhe Adom bono hamjakglak khamun, haikhe bono apela khai khamun, cherya wng khamun. Aboni bagwino Kaitor bwrwino naithok khe ma tago. Naithok khe tak kha kheno Adomni bwskango tubujak khe bo bono ma hamjakha hwnwi sao. Kaitorni kokthaio sajak tongo, "Tabukle wngkha. Omo ani bahanni bahan, bekrengni bekreng, borokni karijak mani ba boni bumung bwrwi wngsithung," hwnwi Adom samani kok swijak tongo elembago. Hibrurok eba Hibru kok bai borokno Ish tei bwrwino khe Isha hwno. Chini bubagrani bihikno, bubagrajwkno chwng Isrijwk hwnma hai ta. Bwrwino Hibru kok bai Isha hwno. Abo baino Kaitor naio borok khe swkang thung tei bwrwi kheba boni pal thangthwng. Kaitorni o chongmung abo kwthar tei kubui, abo wngna se nangnai. Oro ang uanamani khe bihik bwsaino hamjaknai hwnwi swijak kwrwi. Bwsai, "Ang nono hamjago," hwnwi sakhe, bihik bo sathwng, "Ang bo nono hamjago." Bwsai swkang sakhe bihik chajaknai. Omo hai se Kaitor naio. Kaijakna swkang jora. Chwla bai bwrwi. Buma bupha songbaino tongo. Kaijakma yagulo khe bihik baithangno bwsaini yago yapharwi rwo. Bwsaibo bihikni naikini yachagwi nao. Khoroksa tei khoroksano borok tei khibilai maya. Bahakhe Kaitor uanamasingcha khe uansugwi omotwi hairok khe tagwi rwkha naisidi. Tumungno bihik kheba bwsaino kwphasao, bwsai kheba bihikno chese cherya hwnkhai, sak se nangya, samung se nangjakya hwnkhe aro khakchanglaimung de tongno? Aro tei takchengmung eba bwsarok malai de mano? Manya. Abobaino Kaitor hamjaklainani bwtwng bo kwrak khe rwi rwo. Kaitor Adam bai Ebino takcheng phuru borokni bwkha belai kuphur, kwlaisa khe poito khlaio, kokbo nalaio. Kaham hamya mungsa phano siliya gwja eba silaiya gwja. Jesa phano khlai khe bwkha kaham baino khlailaio. Sumsok eba tongthar mungsa phano sijaya gwja. Israilrok Musini yaktwi Kaitorni raida manphro saimanma hai, borok chaliya hwnwi nai. Mwthangjakna lama rutuklaima hai, borok mungsa phano silailiya gwja eba silaiya gwja. Yaphangni chwla bai bwrwirok sak bukcha gwja tongbaijamani. Abo rirok chumrok nango hwnwi nai borok khasi kha kalaiya. Borok kwthar. Chwng thangnai pandao salaikha Kaitor bono kosol khe tago hwnwi nai. Hakhe Kaitor le bahai? Kaitor wngkha kwthar. Tabuk phano Kaitor sao, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi," hwnwi. Sabono Kaitor samung nangjak ma le borok kwthar. Chini dophao, chini dophani hamkraini bagwi, chini hani hamkraini bagwi tamo nangkuk? Hamale borok kwtharrok no se nangkugo. Borok kwtharrok se chini hano yaphang buchuk marwi himna nangnai. Hakhe se ha tei dopha hamari mannai. Borok kwtharno se chwng tabuk samung nango. Ang khakao je a buphang bwthai khoraijakno chalaiya sak, Kaitorni chwngsasa bai borok khopjagwi tongmani. Phiyaba a bwthaino chama loge logeno Kaitorni chwngsasa borokni bwsakni kwmai thango. Haikhe borok sakno ri kwrwi sak bukcha khe nuklaio. Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Borokni bwsak Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Borokni langma Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Nini nukhung Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Nini kami Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Nini dopha Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Nini ha Kaitorni chwngsasa bai khopjak hwnkhe tini bwswk se tongthok khamung. Adam bai Ebini bwsak Kaitorni chwngsasa bai khopjak. Kaitorni kok khanai tongphro, khanaiya wngphro khe chwngsasa rosajagwi thangkha. Kaitorni hammari rosajagwi thangkha. Bwswk se kirima singsa tongma chama borok birman nangwi ma thangkha. Soitan abono borokno khlaina naio, nono ano tabuk phano khlaina naio. Borokni yagulo bwrwi takchingjakmungno chwng belai khe uanama singsa khe nugo. Bwrwino Kaitor hani takliyai borokni bisingni se karwi tubusio. Borokno hamjakmung rwnani, hamjakmung mannani bagwi, chubachu rwnani bagwi, bosong erna bagwi, Kaitor no surina bagwi Kaitor omo hai khe khlaio. Belai khe buchijaknai tongo oro. Kaitor borokno bo bai tongnani bagwi, bono hamjagwi chernani bagwi, boni kok khnai tongnani bagwi bo tago. Raisamung chwng berem kwthamo tabuk thanglaisinai. Borok dopha sumsogo deramani koktwma. Chwng Raisamung bijapni berem kwthamno cherwi salaina thangsinai tabuk khe. Orono Bible ni jotoni slai nangkukma kotor nangwi thangmani koktwma swijak tongo. Haiya khe swmai kwcham, swmai kwtal mungsa phano nangla khamun, sakha. Raisamung remsa remnwi no porwi remtham no karkhe tei rembrwi ni simi porwi phikhe hayung karjakma hai eba hawang karjakma hai se kwlaio. Aswk borok bai bwrwi kwchang kwchang khe thwnglaiwi tonglaimani. Mungsa phano borok uanalaiya. Mungsa phano phensa phensi kwrwi, uanalaima kwrwi, kirilaima kwrwi, sanja brum brum borokni Kaitor borok bai kok salai phaio. Tei omo hai kheno khakchanglai tonglaimani. Raisamung rembrwi o kheno chwng nugo swlaijakmani. Naislemung, thamsi, butharmung, kok tatal salaimung, bandelaimung, khokmung, ur phnanglaimung, bus kwtal manjakmarok akorok thung chwng nugo. Omorok le biyangni le phaikha ba? Kaitor joto takchengmani yagulo aswk hamkha hwnwi kha phurwi khuk khengwi sama se. Biyangni le omorok le phaikha ba? Raisamung remtham o chwng nugo. Gainpala kaisa nok bisingo chengmani hai. Gainpala chengmani hai. Gainpala chengnani hinkhe chwng yaphango bahai khe cheng abo nuknairok, nainairok sio. Omo twi hai kheno o Raisamung remthamo chwng nugo. Bahai khe o hayungni borokni koktwma swlaijagwi thang. Aswk kwchang kwchang hamari malainai tongtholai tongmani bahai khe birman sokphaikha abo chwng nugo. A gainpala tabuk phano paiyakho. Oro chwng borok sumsogo kwlwkmani nono twiwi chuknohani sakhlaimung khnalaiyanw. Sabo aswkni yaphang murama? Boni bwskango borok bwswk khairok susu khe manjakha. Chwng nuknai bahai khe a hamyani murama eba ojama borokno Kaitor kwtharni lamao himwi tongmanino pherwi tilangkha aborok. Chwng teibo nuknai joto borokno sakni chayano buino berwi sakno eba baithangno mwthangna saktharmani tongmungrok. O remthamo chwng nuknai borokno mwthangna bagwi Kaitor lama snammani koktwma. Diyarirokni khuktwi Kaitor nokha bisi 400 romwi sakhlaina chengmani orono chwng nugo. Chwng saimannai borok Kaitorni samo thangna hwnkhe borok kwcharni chubachu nangsinai hwnmarokno orono mannai. A puilani chibuk borokni bwkhao bwkha hamya khakamung bwchwlwi phobwi rwkha. Raisamung rem 3ni tangsa chwng nugo aro. Bwkhao kok thaisa swngmung kasai phaio. Phemlokmung le twmani bagwi ba nangkha? Raisamung rem 1 bai rem 2 o chwng mano. Kaitor borokno chwrai hai khe tak chengwi rwmani koktwma. Kaham hamya, sumsok kwthar, tongmung kwthar, tongmung kusum mungsa phano bo sijaya. Borok aphuru khamani se kwthar tongmani. Tongmung kwthar le tamo? Tongmung kwthar wngkha phemlokmung bisingobo sumsok kwrwi khe tongwi manmani. Abono se tongmung kwthar hwno. Phemlokmung borokni langmao dalnwi samung tango. Dalsa khe phemlokmung chwngno belai jorom soinani phan chubao. Tei dalsa khe phemlokmung borokno kirima swngsa khe gaijamung bwkhak twlangwi thango. Tongmung kwthar, kok sai bai righteousness hwno, tongmung kwthar wngkha mungsa siya, sumsok kwrwi langma. Abo se borokno phemlokmungo bacha rwi tongo. Tongmung kaham snamnani tei mungsa phano nangya. Borok baithangno snamwi nai mano. Kaitor borokno barja bokma bagwi takchengmungo barja kotorma manma bagwi borok baithangno o phemlokmungni yakni phiyoknani suar tongo hwnwi saimana nangnai. Tei abono twinai joto phemlokmung tei kebengmungrokno mechena nangnai. Eden bario bili thwgwino bisi glangsa aiwi podre pod buphangni bwthai thaiphlaimang tongo. Adam bai Ebisong a simaphang bwthai chana nangya. Kaitor borokno khoraikha, a bwthaino ta se ta tangdi hwnwi. Jephru abono chao eba tango, norok ma thwinaino ma thwinai hwnwi Kaitor sao. Adam wngkha khoroksa barja twi mannai borok tongmani. Kaitor bono barjabo bokhano. Kaitorni mokolo Adam borok khom khom tongmani. O raisamung rem 3ni rem 1o mamlaisa swkang chibuk kotormani koktwma chwng mano. Biyangni se abo phaikhna, o hayungo borokrokni bwkhao abo kasai phaio, swngmari kasai phaio. Hayungo kokba do bo sophano sophaikha. A Eden bario le bahai khe bo habwi mankhna? O swngmari sakhlaimung tei kwrwi. Ang Bible-o sajak tongma bara saimanglak. Chibuk sindrai roknobo Kaitorno tago tei boroknobo hamkha hwnwi Kaitor khukphang khengwi sakha. Hakhe chibuk joto jotoni slai hamya kuk hwnjakmani abo bahai khe wngwi man, abo uansugwi naikhe ang belai kheno uansugwi buchi sogwi manya. Soitan boni samung charwna bagwi chibukno samungo thepai phano mano. Ang khe hai se hwnnai. Soitan boni samungno charwna bagwi chibukno karwi jesano phano bo thepai mano. Nono ano phano thepai mano. Tei khoroksa borokno dera rwna bagwi ang borokno phano derarwi mano, nono phano derarwi mano. Jesano phano Soitan boni samung charwna bagwi derarwi mano. Omo twi hai kheno Soitan chibukno bo Kaitorni takjak kaham kubui kwtharno bo samungo thepai mano. Bo tabukbo abo hai kheno khlai tongo. Korinthni, Korinth 2ni rem 11ni tang 14o swijak tongo. Tei omo kwmajaknai ya. Tamoni hinkhe Soitan baithang chwngsajak suarini goronai tongo. Phunukjakmungni rem 12ni tang 9o swijak tongo. Tei a chibuk kotor eba nowari kokhlaijakha. A chibuk kwcham, bono diabol bo hwno, bandenaisa, kebengnaisa bo hwno, bono joto borokno birman phnango. Bo hayungo kokhlaijakha, tei boni suarirokbo boni logeono kokhlaijagwi rohorjago. Soitan chibuk ya. Chibukbo Soitan ya. Chibuk hwnwi khakai nalaimani se. Phunukjakmani rem 20ni tang 2o swijak tongo. Bo a noarino eba chibukno romkha. Abono a chibuk eba noari kwcham, bandenaisa, kebengnaisa Soitan. Bo abono nokha bisi sai sai chobwi tonkha hwnwi chwng nugo. Soitanni belai phan tongo. Phiya borokno le bwtharwi manya. Bo boroni achaikha, abo se chwng raisamungo manya. Hai phano Jisaia diyari swilangmani rem 14o tei Ezekielni rem 24o Soitanni chengsamung chwng nugo. Chwng bwskangni pandarogo kaham khe salai phi sino. Adomno Soitan phemlogwi sumsogo khiklai phano, Kaitorni songdari Sajla Subrai Jisu chwngno mwthango. Poito khlaina nangnai.